Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A memre fu 160 yari Maspasi Daapasi e kon. Bigin fu 25 yuni di e kon de, a heri wiki dati go miti Maspasi, wan poku wiki sa hori na Wakapasi. A tema sa de: wi kulturu poku gwe go miti Maspasi. Koni nanga a sabi fu Sranan poku, fu Namku blakaman poku sa de a marki fu a wiki disi. A sa de fu si, yere, leri nanga dansi tapu san den granwan fu wi libi na baka gi wi. So kon go a Bakapasi, na drape a sani e wasi. A ati-oso fu Marwina di knapu wan heri pisi kba fu meki a bigi e drai kon moro krosbei. Wan moni ben leni kba fu seti a ati-oso disi kon, ma na tapu fu den wroko di psa de, dan a ministri fu moni afersi makandra nanga wan Frans sei orga AFB poti anu skrifi ondro dokumenti fu meki a leni fu a moni disi kon moro langa èn moro moni kon ini a proyekti disi. A ten di a moni sa mu pai baka sa de 2023 go miti 2027. A moni di sa de gi a proyekti disi sa de 4 milyun nanga neigi barki dusun euro. Fu 21 yuni kon miti 23 yuni, dan wan bigi konmakandra fu OAS, Organisatie fu Amerikaanse Staten, hori na Amerkan, Washington DC. Ministri fu Dorosei Afersi Albert Ramdin ben representi Sranan drape. A tema ben de: tranga demokrasia nanga libisma reti. A kibri fu den reti disi, ma owktu taki a sabi mu kon moro bigi taki wi alamala leki libisma na wan, fu Namku dya na ini den Amerika. A ben de a di 53 konmakandra èn a di 54 konmakandra fu OAS sa hori na Sranan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.